Oke, selamat siang teman-teman semuanya. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Salam satu hobi. Salam jumpa lagi bersama saya Yanto di Asam Asin Channel. Dan teman-teman semuanya, tentunya di setiap pertemuan kita tidak lain dari yang namanya dunia perayaman. Teman-teman semuanya, di video kali ini saya ingin menindaklanjuti video saya sebelumnya tentang merawat ayam ngorok. Juga sesuai janji saya, di mana saya akan mengupload kondisi ataupun perkembangan ayam yang sudah saya obati dan ayamnya yang lagi saya pegang. Mungkin teman-teman semua yang menonton tahu persis tentang ayamnya dan ayamnya yang ada di depan saya. Biar jangan ada dusta di antara kita, kita mereview kembali videonya sewaktu masih ngorok. Ngoroknya. Itu dia video sewaktu ngorok. Dan teman-teman semuanya, sekali lagi ayamnya sudah sehat. Jadi buat teman-teman semuanya yang ingin tahu tentang bahan apa saja yang saya gunakan untuk mengobati ayam yang sedang ngorok, mungkin bisa menonton kembali di video-video saya yang sudah saya upload. Di situ saya ulas tuntas tentang mengobati ataupun proses pembuatan obat, juga pemberian. Dan saya berharap dengan tips ataupun cara mengobati ayam ngorok yang sudah saya upload juga dapat membantu teman-teman semuanya dalam mengobati ayam teman-teman yang ngorok. Oke, mungkin demikian, dan terima kasih sudah menonton. Buat teman-teman semuanya, jangan lupa like, comment, and subscribe.